Bathymp! Roedd hi'n fore Sul yn Dyffryn Banw, a'r emyn ola yn cael ei ganu yn y capel bach. Bathymp! Ar wahân i nodau rho i myrhedd, yr unig sŵn arall oedd ysgwydd yn ceisio agor drws tir gweinidog efo dipyn o ymdrech a llon lle o ddicter. Allan, gwaeddodd trysorydd y capel. Bradwr, dangos yr wyneb yr bloeddiodd y cyn organydd. Bathymp. Agorwch y drws neu mi dorau o, ychwanegu un o'r blaenoriaid gan dorchu y lewis. Mae tecwyn ar ei ffordd, rhybuddiodd rhywun, gan oeri gwaed pawb o'i amgylch. Y tu mewn i'r tŷ, cuddiau 3 chwarter o'r teulu bach ar ochr arall i'r drws. Roedd y chwarter arall, y gweinidog, oedd wedi gwneud yr fyntau mor flin yn y llofft yn tynnu ei goler wen ac yn taflu dillad mewn i sach gefn. Ydyn ni mewn trafferth? Bloeddodd Heilwen ar ei gŵr i fyny'r grisiau. Chydig bach, gwaeddodd Rhodri drwy'r siwmper oedd hanner dros i ben, a nodlodd Heilwen yn ddofn gan ddechrau ystyried ei hopsiynau. Gai wneud y tric drws, mam? Gofynnodd Idris, oedd yn llawn egni direidus bachgen 12 mlwydd oed, gan llygadu bwlyn metel y drws. Eisteddau Gwen, ei chwaer yn dawel, yn chwarae a godrau ei gwallt tywyll. Ddim cweit eto, glirodd ei dad. Roedd Rhodri wedi sleifio lawr y grisiau a chamu'n chwym heibio'r ffenest dda. 10 munud oedd ers iddo ddweud ei fod yn ymddiswyddo. Roedden ni bron a setlo dro hwn, dechrau ffitio mewn, cwniodd Gwen gan rythu ar ei ddad. Roedd y tŷ bron a cael cariad, dwi'n meddwl. Gweithio'r sefyllfa, allai Idris ddim peidio manteisio ar y cyfle i brofocio ei chwaer 15 mlwydd oed. Oce. Beth yn i'n wybod, Heilwen? A chybodd Rhodri ar y cyfle i newid y bwng. Mae tua hanner dwsin o aelodau'r capel tu allan. Unwaith eto, ychwanegodd Gwen, yn trio torri trwy'r drws. Unwaith eto, ymunodd Idris. Mae'r bagiau yn y bwt. Unwaith eto, ychwanegodd Gwen gyda think o ffug surprise. Bathymp! Allwn ni fynd tu allan, a i geisio esbonio sut a pham gyrhaeddo ni fan hyn, cynigiodd Rhodri. Bathymp! Unwaith eto. Bathymp! Be am i ti ymddeheiro, gofynnodd Heilwen. Dwi ddim yn credu taw peidiodd y terfus ger y drws am enid wrth i sŵn tractor ddod yn nes. Idris, y drws, gofynnodd Rhodri, yn gwybod y byddai gan ei fab rhyw declyn i achub y dydd. Dwi wedi paratoi rhywbeth bach. Lle ges ti'r holl batris ceir yma? Cododd Idris ei sgwyddau yn ddihyd. Gwenni, clip gwallt, please. Daeth llais gwychglyd o'r tu allan. Mae tecwyn ma. Taniodd tecwyn ei lif gron gan ategu ambell i ref i ddangos nad bygythiad yn unig oedd hwn. Hwn ydych cyfle olaf i barchedig, galwodd y trysorydd wrth i Idris agor y blwch llythyrau ac edrych drwyddo. Helo Idris bach, ydy'r y dad yna? Na, mi ddedodd mam ei fod yn y capel yn dwyn y pres casgliad a llestri gora o'r festri, ond mae croeso chi ddod fewn i aros amdano fo. Dyna fydda ora. Ar ôl gwneud yn siŵr fod yr hen flaenor yn gafel yn dyn ymwlyn pres y drws, camodd Idris yn ôl a chysylltu clip crocodile i fatri car. Oedd wedi gysylltu yn ei dro a 6 batri car arall. A'r 6 batri hynny wedi cysylltu â clip gwallt Gwen oedd yn sôn ymonyn y drws. Hedfanodd y trysorydd drwy'r awyr a glanio ar ei gefn yn yr ardd. Roddodd hyn ddigon o amser i'r teulu bach ddianc drwy drws cefn a thaflu'r suitcase ola i Betty, y campofan hynafol o ddwyrain Ewrop.